Nyob zoo nawb cov phooj cov ywg sawv daws nawb, hnub no kuv mus nrhiav yam ua si pem roob nawb. Lub roob no lub roob do do pem zoo, zoo mus yam ua si nawb cov phooj cov ywg nawb. Cov no roob do xwb nawb, tsis muaj dab tsi li os. Hnub no txhawv kub kub qhov tiag, txhawv kub qhov tiag nawb. Yog nej leej twg pom kuv zaj video no, peb niam tib tab rau kuv thiab peb caum kuv thiab os. Ntawm no tej deb deb puag tim na, tim tej roob hav xwb na, hav zoov xwb na. Puag tim no, puag tim muaj ib txoj kev nce los puag pem roob na, cov phooj cov ywg na. Kuv rub los ze nej pom na, rub los deb tias tsis pom li os, rub los ze nej pom txoj kev puag tim, mov puag pem cov liaj na. Thiab hauv ni no, ntsia lub roob ni, do do zoo zoo mus xav nyuj ua si xwb na. Hnub no nyob hauv tsev xwb, ab xyoo ces muab koj lub viv thiab tsis los mus yav ua si, tsis mus nrhiav nyiaj ces nyob tsev khav khav siab mus yav ua si xwb os. Ces leej twg pom no peb caum kuv thiab na. Puag tim tej ni lawm hav zoov xwb na, cov phooj cov ywg na. Puag tim tej ces hav zoov xwb os. Ces nej leej twg pom no peb caum kuv thiab na. Nram tej ni no ib co pab roob do xwb na. Ua roob do tej xwb os. Nram tej ni yog ib co uas rau peb Hmoob hais yog txiv phawv na. Txiv phawv tib si, yus Hmoob ces ib ntus hais ib yam, ntus hais ib yam. Kuj tsis paub li no, kuj tsis to taub na. Rau peb pem ces peb hu ua txiv phawv na, tib si nyob dab tsi ces kuj tsis paub li os. Ces puag pem tej deb pem tej na, cov phooj cov ywg na. Peb vaj roob pem deb kawg na. Cov twm no ne yog lawv cov uas, lawv cov xuav es xwb na. Cov no cov xuav cov xwb na, lawv xuav cov xwb, ces yus Hmoob cov ne yus Hmoob tsis tuaj txhawv na. Kuv mus xyuas puag pem roob do do pem ces mus rau peb mus ib xuab moos na, mus ib xuab moos ib txog li os. Nyob tsev hnub ces muaj mab mus tsis taus nrhiav nyiaj txiag thiab. Txom nyem kawg lub cov phooj cov ywg. Txom nyem heev tsis paub cas lub. Ntsis lawm, cov txiv no qaib qaib kawg na, thiab tsis paub txiv dab tsi na. Txiv ntawm no, txiv no qaib kawg lawm. Kev los kawg ko, paub no txiv dab tsi li. Txiv peb teb chaws mas hu ua txiv phawv na. Ces Hmoob tes them ntau ntau, muaj ib co them hu ib co txiv leej biam, yus tsis paub hu li na. Muaj ib co txiv phawv ib co hu ua txiv dub na, yus tsis paub li os. Tus txiv no qaib qaib kawg na, txiv phawv no, txiv phawv no qaib na, cov phooj cov ywg na, no qaib kawg li os. Cov no qaib tiag, tib si lub caij xiav dua dua toj thiab na. Ntev lawm kuv tsis ua, kuv tsis thaij video lawm os. Kuv los twb ib ob lub hlis los lawm tsis muaj sij hawm na. Ces xij nyob tsev thiab mus laiv xij xwb. Nej ntxiv txiv ntawm yog txiv phawv na, peb pem ni tes hu txiv phawv xwb os, muab dej hu ciav no. No qaib qaib kawg, peb txiv phawv na. Kuv tuav muaj tsis muaj ib rab nkej ib tes yaj na, nej tsob xeb cov. Kuv tuav tsis Txiv muaj pes tuav, tuav tes xwb ces yaj xyoo no ntxiv tso kuj lab lab diam tau thiab na, cov phooj cov ywg na. Txaj nyiaj tsis yuav tau pem tej na, txiv yuav tau nkaim lam tuav li os. Tau tes tuav xwb, cia ca li ib co ntxias tsis txhua tau na. Koj saib ces hais tias ua tsis zoo ces los nej thov zam txim pub kuv thiab na. Nej ntsia tsis taus nej sau ntawv rau qab, ces lwm zaus kuv mam thaij zoo dua na. Kuv los lub sij hawm ntev los lawm kuv tsis khoom thaij video ua si lawm. Lub caij txaj txaj nyiaj ces tsis khoom mus thaij na. Tiam sis kuv xyuas nej cov los nej ntsia pom kuv ces tsis pom tag video tiam sis kuv ntev los lawm. Lub sij hawm ntev los lawm ib hlis lawm kuv tsis khoom ua lawm tsis khoom thaij video lawm. Nej cov xav ces na yog tias pom kuv video phem lawm, thov nej zam txim pub kuv thiab na. Yog tias nej leej twg pom los peb coj tau kuv thiab os. Them no xwb na. Lwm zaus yog kuv mus deb deb lawm no kuv mam thaij rov qab rau nej saib dua na cov phooj cov ywg na. Sawv daws nyob zoo dua, mam sib ntsib dua na. Ua tsaug na.